Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog kuv tus ntxhais nce pem dej txiv mab toob pem noj lawm. Tshav kub li nqhis txiv mab toob, tsob no yog txiv mab toob. Nce zoo ua hli os. Nws kaj kawg, cog txiv neej ntawd nce zoo. Peb twb ua teb nplej tab sis los de txiv qaub no. Yog ob lab lawm ces tso nyiaj yuav noj xwb. Ab, nce yuav nto lawm. Li mus de ntwg puag saud. Nto lawm. Muaj ntsaum qaub zoo ntsaum pem koj poob. Lawv tias kom muab 3 yim pleev los thaum nce ntoo. Tsis tas yog 3 yim no, tsuas yog 3. Nce, de tshav twg ne? De pom. Es yog tias muab 3 pleev mas nce ces ntsaum tsis plev los? Cas muaj, tsis muaj 3 txog li, nws nce nto plaws lawm. Nws yuav de txiv qaub pem no, cov txiv no Nplog hu li maj toob tab sis xyov Hmoob hu cas li. Mas yog tau kuv mam li. Yus poob kev lug los. Lug lug xwb. Muaj kawg. Nram thiaj muaj dej. Tab tom poob sawv na. Nyob no ces coj ka tham ces cug ciam dej ces muab ka tham cug tsheej thoob dej cia siv ib mus. Tshav kub hoob tej teb qos ces qos tsis ciaj li nawb. Maiv, neb yuav ua kom tag nrho los neb ua tsis tag. Ub, kuv twb ua ib daim pem ntau ntau es kuv yuav ua cas ua tau. Ub, Maiv, koj pom teb koj ntshaw koj lam ua xwb, lwm hnub fab tuaj ces koj ces coj hau yuav. Tsoo tso zog lub zog daj zog dub tuaj ua. Cov teb no dab laug Cai nkawd cov nyob tom no. Tij Cai thiab nyab nkawd ua teb rau sab tom no, yuav tuaj muab Nplog cov qos no laij pov tseg yuav ua cov nplej. No yog kuv tus laus thiab tus ntxhais nkawd. Dab nplej tag nrho ces pais muag khoom, muag khoom los ces tuaj dab nplej. Cas ab muaj ntsaum los? Cas tsis tau tes tshum li. Tshum tsis laib li puas yog? Tshum npaum no. Tus no pom qab thiab. Pom qab. Yuav li mas hais tsis nqis los. Mas nqis os. Tuaj thaiv mas rov qab tuaj ua mas thiaj zoo os.